Sekretáriu-Jerál G7 Plus sei hasoru malu ho Sekretáriu-Jerál ASEAN atu haforsa liután adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Segunda ne'e, Sekretáriu-Jerál G7 Plus, Helder da Costa, hasoru malu ho Prezidente Repúblika, hodi ko'alia kona-ba desizaun G7 Plus nomeia Xefe Estadu sai enviadu espesiál ba mediasaun konflitu iha mundu, no mós aprezenta planu G7 Plus nian atu hasoru malu ho Sekretáriu-Jerál ASEAN fulan ne'e iha Jakarta, Indonézia. Helder da Costa hateten hasoru malu ho líder másimu ASEAN ne'e hodi reforsa pozisaun Timor-Leste nian atu sai membru permanente ASEAN, no hatudu katak Timor-Leste iha kapasidade atu bele tama ASEAN. Iha reuniaun ne'ebé ke atan ha'u ho delegasaun husi G7 Mais atu bá hasoru Sekretáriu-Jerál ASEAN, Doutór Kao Kim Hourn, nia iha buat pontu tolu mais ou menus. Ida, ita haree katak ASEAN ho G7 Mais nu'udar organizasaun intergovernamentál iha rejiaun Ázia Pasífiku. Entaun, G7 Mais mós durante ne'e seidauk iha ligasaun ofisiál ho ASEAN. Entaun, ho situasaun ne'ebé ke sira agora deside hela para ASEAN, as líder sira ASEAN atu halo summit iha fim de maio iha Kuala Lumpur. Ami G7 Mais simplesmente atu reforsa pozisaun Timor-Leste ninian, katak Timor-Leste mós iha kapasidade para bele tama ASEAN. Ne'e buat ida ke ba ita non negosiavel. Entaun, ami atu ko'alia ho Sekretáriu-Jerál ASEAN, primeiru, iha possíveis áreas de colaboração entre Sekretariadu ASEAN ho Sekretáriu G7 Mais. Iha área kona-ba fahe esperiénsia ba malu, kona-ba pás, rekonsiliasaun ho dezenvolvimentu sustentável. Depois, ita mós bele kria entendimentu ida entre ami, ko'alia kona-ba mudansa klimátika ne'ebé afeta país Sudeste Aziátiku, país membru G7 Mais nian. Tuir informasaun ne'ebé mak iha posibilidade konferénsia ASEAN nian ne'ebé sei realiza iha Malázia fulan ne'e, membru ASEAN sira sei simu Timor-Leste sei sai membru permanente ASEAN nian, no sei ofisializa iha fulan Outubru tinan ne'e. Agostinho da Costa, GMN.